And Lord, this naibato ko na kami Apo, dito chapter 4, iti First Kings, iti Maudi. O Lord, you're preaching me for 2023. So this, O God, Lord, is the last Sunday and the 52nd Sunday of this old year. And Father, we want to get the best out of this book of the Bible because we will start next year, Monday, tomorrow, if you will permit us, O God, Lord, to continue to live, Father, for the next year. And, O God, we desire the blessings from the Lord. We desire, O God, Lord, your blessing upon us as we come to this book. We want to focus all the nerve that we have in this book to see, O God, Lord, how you want us to be blessed as we go for the new year. And Lord, we might remember what transpired for this old year of 365 days. Ano man tinang nangyari or basit tinang nangyari, Apo. Dear God, the beginning of a year, O God, Lord, is one of a kind of in our lives, and we could never make it for the next year unless our foot, O God, Lord, is founded upon a good foundation. And dear God, we want to establish our New Year life in this book of the First Kings, chapter 4. And O God, Lord Spirit, as you made it a point for us to take this chapter for the last message of this new year, of this old year, we want you therefore to bless it for us, O God, Lord, today. And so we can be able to see where we will begin for the next new year, so that we can be able to live victoriously according to the principles, O God, Lord, lay out in this chapter. Help me, O God, Lord, to expand your word with clarity, as well as you help each and every one to listen carefully as we digest, O God, Lord, this book, as we ransack, O God, Lord, each verse of this that would benefit us, Father, to live for the next new year. Thank you so much for this opportunity to be with God this morning. Bless your word therefore in our hearts as we want to worship you today. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nagtungo tayo. Okay, so alat outline tayo kapastit. Ikarga man dyan outline tayo. Dahil iti mauding Sunday, iti daan nga tawon. Kat, nalaing ti Diyos ngay nga nangaramin iti tawon-tawon. Kapunat ada iti pagrugyan, kan ada iti palpasan. At iso nga ti biyag, durabo talaga katang boring. Because ada di jay pagrugyam, ada mo ti paggraduatam. At may sa ka nagitang natural nga inaramin ni Apo ko iti panagtaray ti tawon-tawon. Katatang mauding nga Sunday, iti mauding nga Sunday kan mauding aldaw, eksakto iti dito nga daan nga tawon. Iti question nga mayat nga antayo talantanan wenno antayo pagmuni-munian ket anya nga nangyari ti biag tayo for the last 364 days. At dapat ti exciting nga napasama ti biag tayo. Dagi jay na isalakan tatanga tawon ket daytoy panakaisalakan nyo ti kamayatan nga experience yo. Ket iti panagrugi iti New Year agkaron ti baptism isu nga dagi jay namati. Kat kayat nga sumurot kinapos sa Kristo kat mayat nga iti umuna na aldaw ti New Year kat sinmurot ka iti waters of baptism. And so we really make it a point. Nga karon ti baptism iti umuna nga aldaw iti New Year. So Christians, what happened iti biag tayo iti daytoy nga daan nga tawon? Iti question. And have we done much for the glory of the Lord? Dagi iti question nga mayat nga antayo kitaan. Katata, habang panpanunutan tayo dagito yung panang tayo, review tayo, itibiyag tayo iti old year. Kahit kuman nga kasaba, iti naibatugan tayo, isong hanto nga pilpiliyon nga, iti preaching tayo, iti dito nga pulpit. At tayo iti 1 Kings chapter 4, dahil iti nakabatugan tayo. At iti karala ko kat Apo,
Anya nga iti karga na dito nga chapter nga pagrugian mi. Iso nga ti minsay that taka-focus iti pagrugian tayo for the next 2024. At anya tawag ti English diyan. I-conclude tayo nga mabiyag ta pinubigat. Amen? Because iti minsay tayo kat pang New Year. Sigurado nga datayo pa inubigat. Iso nga kasjay, i-assume tayo nga datayo agbiag pa inubigat. Kaya assume ta na fiksa ka ta pa kung muna kayo no aglalas na tipik sayo. But we are going to live tomorrow by the will of the Lord. And nagrigat DJ nga agrugi ka nga awan ti pagrugiam. Iso nga dahito iti mako nga value iti pulpit tayo, ikarga tayo man, ikabil tayo man ti pundasyon ti panagrugi. Iti chapter number 4 actually kat dahito iti kuana, dahito iti title na. Iti summary, iti chapter number 4 kat the wisdom of Solomon. Isong amok nga dahito nga subject kat kailangan to for tomorrow, amen? Sirip ti kailangan to nubigat. Inggan na iti 365 days. Sirip. Dahito nga klase iti sirip kakapsat kat biblical nga sirip dito eh. Gamin iti lubong kat sabali iti definition da iti mao kuna nga wisdom. Sabali iti tikwan, sabali iti wisdom iti lubong numay panggap iti kinasirip nga mao kuna. But I tried to read a little bit but of course since high school tayo kat nagpasbasa tayo kadagiti ngay great minds in history. Dagiti makukuna nga philosophers. We look up to these people when you were in high school and colleges. And there are a lot of great deals nga insusurat na regarding iti makuna kinasirip. Ngam na matiwat iti kinasirip nga susunod ti lubong to the extent nga DJ nga wisdom may bagbagadak at hamong mabirukan iti real nga panagbiag. And iti question ko, iti dito yung wisdom of Solomon kat how is wisdom demonstrated in Christianity? In-apply ko nga nagdagos because I want ti Christian the Old Testament. Saint, iti awag tiyo kanya da. Hindi lang inmay ni Kristo nga namati tiyo kanya na nga nagkaroon ti mo nga Christianity. Kat anya nga talaga aya, iti tunay nga kinasirip. Iti makungkuna nga pamilya iti Diyos. So di iti pagtarayan ti question. Anya aya ti kinasirip. That iti ito yung chapter, talo lang tina-outline. Actually, nga naka-aplikaran, wino naka-demonstratan iti wisdom iti ito yung chapter. Kat panunuto ka na sa ito, talo lang iti na-outline iti ito yung chapter. Pamatiak nga ito lang iti kailangan ti tao nga si kinasirip. Kat nagidado mga nagturungdan iti atheism, handa nga mamati ti Diyos. Kasi lin magtuda, iti ngay abis nga kuna tayo. Lin magtuda, iti ngay discovery nga haan nga ma-discover ti utak ti tao. And so, iti handa na kaya nga i-discover ti jay, nag-surrender dan katuna nga awan ti Diyos. Ngam no kitaan ti Bible. Dahil ito'y King Solomon nga dahil isuna iti wisest man nga nabiyag dito na po talaga. At kunan, iti declaration na ito'y awan tinasirsirip kanya na nga na inmuna. Kan awan tupay tinasirsirip kanya na nga usumaruno. Iso nga uray maudi nga tao ag maitaw tulo mo talaga. Awan lata iti makapantay iti kinasirip na. At dayta nga kinasirip talulang tinaka aplikaran na rita. At antayo kitaan takailangan tayo rito kinasirip, okay? So how is wisdom demonstrated in Christianity? So do we agree this morning that we need wisdom to live for the next year? Amen. We really need so bad. Kat isumay nga kunak nga Lord, salamat. Tahan mi nga pilpilian ti lesson mi church kat series lesson at dati ti chapter 4 eksakto dito eh. Let's go on. Number 1, day taman. Iti first nga outline iti chapter 4 iti sirip ni Solomon kat di sirip na in staffing. No staffing ko nato ko dito nga di proseso nga panangpili iti leader iti tattao na. Iti staff isong staffing ko nato because he's going to recruit staff that would manage dito nga mga kunangay nga
great kingdom. And may I tell you, this kingdom is the greatest kingdom during the time. It's like America today. And that kingdom needs to have a good people. You know, so how in the world did this wise man choose his staff, his cabinet, to rule with him in the kingdom? So, basahan tayo dito and then isuti may isang pagmuni-munian tayo. So, let's read dito yung story na dito 1 to 12 lang. So, let's get it done. So King Solomon was king over all Israel, and these were the princes which he had. Azariah, the son of Zadok, the priest. So DJ, first, kuna na kat the priest, kuna na niya, princess, kuna na. Katag iti princess, may sak nga uri ti princess kat priest. Dito di spiritual ngay nga, makukula ngay nga leader. Iso nga iti kingdom, nga napintas, kat adat spiritual life na. Iti pamilya, nga napintas, kat adat spiritual life na. Iti nasyon nga napintas kat dati makukunang spiritual life. And han nga naira na. Han nga naira na nga dagitoy nga klase iti order kat na-i-order iti kastoy. Na-ikarga on the first spot. So the first spot of the staffing in the wisdom of Solomon is to choose a leader that would take care of the spiritual area of the people's lives. And so look at this one. The greatest kingdom who ruled on this earth, and no kingdom, I believe, would parallel the dignity and integrity of this kingdom. And the first person, the first staff that was, chosen by King David was a priest. Iso nga di jay. So, itatangag sa pa, kas ano nga ma-relate tayo, itibiyag tayo, dito yung makukulang is history the kingdom. Ma-relate tayo because kailangan tayo iti makukulang spiritual life. Itibiyag ti pamilya, at kailangan ti pundasyon ti spiritual life. No awan ti makukulang spiritual life ti pamilya, at nalidom. Because iti kamin rason no apay nga datayo tiyo na creative ti Apo Diyos. Awan kanya tayo tinadar to about ti without God. Iso nga if we are going to live in this planet Earth, we must have God in our life. Pasapol nga ti Diyos kat may isa nga kadakulan nga aspekto ti biyag iti may isa nga pamilya. Kanhan lang nga pamilya may isang individual. Spiritual life iti kailangan. So, dahito yung staffing ni Solomon kat dahito yung atisirip na. How can we know that we are wise? We are wise if we understand that our life has a best amenity. That the best amenity of life is a spiritual life. So ini-stop na daytoy kat daytoy ti first nga nagan nga ato nga amu daytoy iti langit makita tayo ito isuna. Nagan na daytoy nga first nga stop na kat ni Azariah. Kunana kat Azariah the son of Zadok the priest. And then kunana Elihorep and Alhaya the sons of Shisha, scribes. No scribes kunata mo kat ito nga stop nga mang isurat iti Bible. So nga iskriba kunata tayo kanyada. So look at that. Spiritual life is the first list of a wisdom from the greatest and the wisest man who ever lived. Number 2 on his list is not the treasury. Nurigat yung word niya Apo. Iso nga ti maysa nga maikaduwa, lang nga iti first nga idea, iti wisdom ni Solomon kat iti tao ko adat ti Diyos na. Adat ti Diyos nga nangat-ngato kanya na. I was researching kapo iti rito, dagiti nga itis nga mga kat dahito iti kunan ti may isang atheist. Kat dahito iti pamati dam amin nga atheist ako nanda. If I am I am a thinking being, kunana. Atheist dito a proponent ti atheist. If I am a thinking being, kunana, lumaysa nga tao magpanpanunot kunana kasta. Amin ko mga kinapudno kat mas portaran iti knowledge. Kunana. Masapol nga amin nga kinapudno nga patiak kat magapu iti knowledge. Kat kunana, and there is no knowledge of God. Because God cannot be known. Therefore, there is no God. Kunana.
ngam napintas dijay ngay last ngay nga inbaga na daytoy kunana. But the absence of evidence is not necessarily the absence of existence kunana. And iti kamin Diyos kat ikwada iti panangamuda, God is unknowable. God is unknowable in the sense nga hamo nga makita. And you cannot put, and then of course, iti kamin makukunangay nga measure, iti knowledge, iti makukunangay nga itis kat laboratory. At iti laboratory dang ikargada dyan, isong ati awag da scientific evidence. Ngam ti problem gamin, iti scientific evidence kini Apo kat haan mo nga maikarga ni Apo Diyos iti laboratory iti scientist. Tapno ti kastakot ma-discover mo nga adda nga talaga ti Diyos. Ngam adda iti nasirib. Isuna ti Solomon nga daytoy. Isuna di ngay nang i-dissect iti word nga kunan nga the glory of God reveals God kunana. And the firmament show it his handiwork. Iso nga as ano ngay nga maalam di jay Mars ket ikargam ija ti laboratory. Nagdakol ti Mars no Earth. You cannot do that. Kung kunan nga kasta daytoy ni Solomon kini David, the firmament are the handiwork of God. And not only the firmament, katanga December, no rabi kat umangad ka, makita mo nag-stars. Sino nga tinayang karga kanya DJ? Agpaisungat na bang theory, nga libang kunan kat nagano ti planet, na ornos, at dati solar system na, and then they revolve, they rotate around, and then they revolve on their own axis, and then bang kunan na adda ti mao kunan nga baybay, amoy na apay nga baybay tayo, because data iti mang palamin iti earth, tapnohan tayo nga maksat. And so God put a lot of water, tapno DJ agsabat iti DJ sunlight, DJ water kat ma-temper, DJ mao kunan nga temperatura. Do you think there is no God who put it there? And then, nakaskas daw pa because dahil earth kat habang agikikot around the sun, ag-rotate mo around its orbit. Isong ag-rotate around its orbit kat rumabitayo kahit nangasawan, dahil Pilipinas, nakatalikod ijay sun. Isong rumabitayo. Tapnohan tayo nga mapupuyatan ng kanayon. Kaya agasam na awan tira rabingay, aldaw amin. Siguro, 3 years matay tayo nga nagdagos. Anyo pa nga madmadlaw DJ, nga dati magic DJ, nga italikod ni Apo Diyos DJ part Pilipinas, itapno tigas tak makator 12 hours. Isango naman, ginado, isong aldaw na ada ka DJ, sa maret. Ngam italikod naman DJ, tapno makaresti naman 12 hours. Anya nga tadag ito da. Is it not that these are the handiwork of God? And so, it does not mean nga no hamong may karga ni Apo Diyos, the laboratory scientist, it does not mean that there is no God. Because the handiwork of God is seen everywhere. Not only that, dagijay do doktor nga nang dissect iti tao, manipod utak tayo inggan na kuku. Ayo, it is multi-million complicated machinery. Di heart tayo lang nga naikarga ta, di brain nga ada ditoy, di ribs nga mang supportat iti heart, di kidney, anya pa iti hanyo kayat nga ikatan nyo. Apro, anya pa nagitanda, appendix, ngipon, apakadyo unag nagado ti machinery ijay nga agput-put-puti. And then, rumor ka tayo mo nun, adaman mang pagwapo nga buhok, ay gas mo no kalbo tayo, amin ti pati babae, niya nga dati rupa tayo. At ijay kukulang nun, ay katikuko, hanggang nga makagan. Hanggang nga makagan ti cellphone, awan kukum. Paraas nyo ka na ipaikat kukuyo, kayo makagan. Yeah, you will not, I tried, itiduan ko, ang ko nga makagan, awan ti kukulang di jay. Kan adamot iti, small finger, apay nga ta. Amoy ito sa namatandiayan. You know, everything is designed by the Lord. You know, there must be God. It's nga English na there must be God with all of this, what we call, handiwork of God. And of course, the jay iti quanti scientists, but they do not know nga iti wisdom kat hantay na kailangan dagitan. Actually, talo lang ti wisdom nga inter ni Apo kini Solomon na kailangan tayo. Because not every knowledge in this world we need it to live. Our earthly life is very simple and we need only 3 things to survive. Number 1,
di staffing, nagpili sunat staff na, kat dijay, no makita tayo, ti first nga naala na kat dijay staff nga mang isuro ti tao ti Diyos. Can you imagine that? The wisdom of Solomon, he had chosen the first staff. What is the work of the first staff? To point people to God. And the second staff, kakabsat na pinili na, is to write the word of God. So that the word of God will indoctrinate God's people. Because no awan ti learning tayo, ti word ni Apo, anya nga ti kasta tayo, agbalin nga chaotic ti lubong, agbalin nga chaos. Iso nga ti mo ko nga learning is very important. But that is not secular learning, it is a spiritual learning. Iso nga dati mo ko scribe of the word of God. So di ti second nga step na. Ang tayong apan amin ka na ito i-drop lang kanyayo, dagi jay wisdom na, no apay nga kasto. And then, kuna natin mo na kag, and Jehoshaphat, the son of Ahilud, the recorder. So, they record. What are they record? They record the word of God. They put on record it. No natay tayon, dagi jay generation tayo sa marano adati para kanyada. You know, so makita mo, di jay, work ni Apo Diyos, iti tao kat, masapol nga iti tao kat kadwana ti Diyos iti panagbiag na. At amo tayo iti konsensya tayo that without God we can never make it. Without Him we can never make it. And so let's go. Verse 5, in Azariah the son of Nathan was over the officers. So adamat iti leader iti officers. And Zabur the son of Nathan was principal officer. And the king's friend, iso dagiti ngay mang asikaso kadagiti amin nga agencies iti gobyerno. Iti Pilipinas, nagarot agency tayo. Kadang iskwilaan tayon. Handa iti banking system tayon. Iti mga panahon, handa pa yung komplikado iti. The governments in the kingdoms during those days in antiquity were just simple, kingdoms. Ngamtatan nga, alan, adaka iti, adan iti, kastoy niya, adan iti computer system, adan iti iskwilaan, adan iti electricity, nanayunan pa iti dagiti konti armas ayo ngam uray the time of King Solomon adapay natin kasjay. And what I'm telling is this one. Here is the lesson of this staffing the wisdom of Solomon. Iti kingdom at kailangan na iti katao, lalaki nga godly. Ngamang tulong kanya na ngay ngamang aramid iti complicated nga o kung kunang ng activity in tintero nga nation. At kas ano nga ma-relate tayo sa rito ito'y dahito yung relationship tayo. Dito yung rabaw tinaga, kailangan tayo mo iti maysa kan maysa. No one stands alone. Awan iti ngay tao nga agbyag iti sarili na. Adan di jay kayat ng apan di bulan. Nung pagkatangang may ti asin iti bulan. No awan mo ti tag-aramit ti asin. Pagkatangang may ti kasul. Alangan nga magmagnaka. Anya nga ikasta nga makalugan no kamot awan ti kasulina. Amo yu ba nga dito na bote ka, we need each other. Ultimo daytoy butunis ngay. No awan ti tag-aram ti butunis, awan ti makabado ti kwan. Awan ti butunis na amin. Ultimo dagom. Anya nga ikasta mo ikarga butunis awan ti dagom. Do you understand that? Midyas, nagsakit ti sapatos na awan ti midyas. And sapatos, and all of those things are, everything that's in you today are handmade by a lot of people. A lot of people. And so we are interdependent now. Iti biyang tayo namati, I believe nga iti panang i-apply tayo dito ikat, no iti may nga tao kagbiyag na ragsak, masapol ada ti church na. Because iti church, iti ayan ti tao, kaayan tinaisalakan nga tao. Dagito nga tao nga iti kamayatan nga kakadwa tayo trubo talaga. Because no sabali ti kakadwam, di influence ta sabali mo ti apanam. Pas di jay. So, every human being in this world needs the church of the Lord Jesus Christ. Because iti church gamin, iti ka nga may kararagan. Iti church gamin, iti ka nga agkaroon, iti ngay common ngay nga kapanunutan. Nga makajus iti panunod na. And in this life, we really need it. I watched a video in China. Dati tao pi man iti nga
Hindi nalapos di sa ngalugan. Hindi ko ang awan pa iti tumakder nga mang isalakan. Umay mo di sa ngalugan kat dalapuso naman. At dito ayan tayo, han nga di. Dito ayan tayo, bisiklita na tayo. Bumabakan. Apakitan. Ay, agasang may jay na nga di. Liman tinang dalapos iti ubing, awan pa tinang ay no, agbi kat taong kasdi man. So kasdi di iso nga communist nga country kat kabut-buteng, awan ti tao jay manok amin tada jay. Iso nga dagi tao umay dati Pilipinas, iso na dati businessman ito entayo nga i-inchik nalalaing dagi tada. Ngam iti tao jay manok as jay awan ti usto nga linteg. As laka nga kwa jay, can you imagine that? You live in a place nga kasdi. It's very, very dangerous. You know, iso nga nga dahito kat iti wisdom ni Solomon kat sinuraw na iti sarili na kadagiti tattao nga adabutong na iti Diyos. You know, kat tagito iti kadwa na agmamarcha nga mang patpaturong iti mga kunang activities iti nasyon. And so we come across this line and how can we relate ourselves with this one? So dahito di ko na kanyayo. That if you are going to live happily in this world, you need a lot of friends that are godly. Kay Kristiyano in the Church of the Lord Jesus Christ is it. Awanan sa bali. You know, so di jay iti kwato lang about the makuna starting and remember that di duwa nga in example to lang because at dugay ito activity kami the whole nation da ito ngam di jay nung makita tingas tanang ng ikabiti kat adati priest nga mang iturong kanya dati Diyos. Nga man tinag-question kanya ko na nga, Pastor, nakita ba di priest at ta? Aan? Sa bali. Because dagito gawin priest at takat Roman priest dagitada. Dagito priest nga dagito ikat dagito nga di nagapukin ni Aaron priest. Nga idin may na sa Kristo na awanan iti makukuna nga office da. Kani Kristo ta nagbalin nga high priest. So nag-stop na ito kini Christ. Okay, so dagay priest at takat religious priest dagitada. Ngam dagito yung makukuna nga priest nga inaiba na ito, dagito dagay priest iti Old Testament. Lamang iturong kanya dahiti Diyos. Number 2, kung di scribe nga mang isurat ti word ni Apo. Because dahito yung amin, dito yung tao man nakalipat tayo. So kailangan tayo nga iti everysan nga preaching. Tapos tigas takat mariing tayo, di spiritual. Kuha tayo kini Apo, di passion tayo kini Apo Diyos. So ada na kita. And then, so di ti first nga wisdom na. So in this life, we need somebody. But makita tayo mo within the range iti family tayo. Kita mag-asawa tayo amin, am I right? Una ta sino nga iti makasurvive pero mo talaga awan anyang iti aramidom. Kailangan ti asawa. Kailangan ti anak mo ta. Tapno lakay kan ko tanga si kapi lang taglutot kapi. Dagi anak mo to na taglutot kapi. Amen. So nga kayo nga anak, adala niyo mo tanga itimpla ni daddy ti kapi kan ni mama yo. Sungor ti naitawan nyo, hanga taga-timplat kapi But of course, you're a help. You're a help iti family. And you see, there is joy. Uray, 200,000 to sildom, no, may sam no, agawid ka. Ginata mo yung baboy, baka, kan manok, may sam lang, awan ti apit iti jay. Ngam no uray sa yuti no, agi nagaw dagat, mayat ti competition, am I right? Mata, in competition there is kwan. So dagi awan anak na to kung marakaralag kayo mo na alalaingin nyo agkaralag. Because itirabaw talaga as langay nga makumplito ka no ada pamilyam. O dagi awan asawa na to at makasawa mga asawa kayon. Unan tatay jay may nga baro. Mga asawa ka kunan mi kat kunan na madidan sa tibikal kunan na. Siyempre, no, ka nakasagana, alangan nga awan ti igatang mo't baboy, di bikal na lang. No, charity, mabalinin. Basta kiti, am I right? And, of course, you're going to pray for it. But still, if you have time to prepare, you have the freedom to prepare. And so, dayta, iti family kat taragsakan, no, ada pamilyamon. DJ, iti ebidensya nga, iti tao kat hangagbiag, ti sarili na nga panagbiag. Adaman ti istorya, nilakay ko na kanya yung hanga ng asawa ni man. 77 taonan. Hindi agtrangkaso kat hanapay nga malutuan ti sarili at kapi. Magtanapang kami, ayam kami teaches, di ubing kami kat kami tang iluti kapi na.
Siyempre, nung lumakay ka, no 30 taon, magtrangkaso ka, kayang-kayang pa eh. Kung no 77 ka. Siyempre, ito pa yung amo di dyan, nga, amuhan na nga makatakdiran. Kakaasi ka ang titawan, o ang asawa na, so nga awan ti agyon iyunok di teachers, awan. So, niyunok ka, o masapol nga mga asawa tayo. Because there is happiness, no, aro tayo. At kung niyo sa anak ang mga asawa, tanaray, tagpakan ti anak, apay sikat mga pakan yan, iapo Diyos ha. Right? God designed it to be, so let it be. Katiginandanag tayo, at itulok tayo kiniapo Diyos. And nakakita tayo mga believers na kinaasya ni Apo. Kasi ti family kat design ti Diyos di jay. Ang ada tayo tinang plano di jay. Create ni Apo di jay. And makita tayo nga ti family life is very, very happy. A family life is so glorious nga makuna tayo. Kat tayo iti principle na. So staffing ti first nga wisdom na dito because hana nga kaya nga agturay nga may sana. Kailangan na tao. That it is spiritual mat nga application tayo isumutang dito church tayo. Kailangan dito church iti godly nga lalaki kan godly nga babae. Di kaya na nga mang panaw iti anyaman nga pakadadaulan. Because isu ti kailangan ti church ti godly nga tatao. And they will run the church and they will succeed kakabsat. Because iti work iti church kat takol. Kunan ti Bible habang arat ti trabaho tayo kasaban tayo ti amin nga lubong because hanggamin nga sinsinang ti impyerno. Hell is a real thing. We need to tag them to the church nga may salakan da. Pag-asam no ag-en ti lubong tatan. Imagine lang dagita tao di SM tatangal daw. Dagita tao arat balbalay da ada day park on beaches ata. They do not believe God, that's why they are there. If they will die, they will go to hell. Can you imagine that? Isang mati work the church katakol. We need to spread the gospel. And I need men and women, who will do the work with me. You see, so dijay iti application to spiritual wisdom dijay. Amen? Pasalamat lang na kayo, kunak manen, do not live alone, have a family. And number 2, have a church. Because dita nga panagbiag kumplito kan. No adda ka iti na-surround ka ti tao nga kakasta. Kat iti may nga biso nga no makita tayo kat anya nga ti wisdom may bagbaon ti lubong di nga ta mang invento ti high-tech nga gamit. No, we are already good today. Am I right? We are good today. What we need is a real life nga ada ti joy kan happiness kat no makita ti wisdom ni Solomon kat tao tina-aplikaran ti first. Tao nga kapag that you're going to live with. And that is wisdom. Iso nga ti tao nga may sana. Kaapan na amin nga tao, delikado di jay. Awan ti sirib na di jay. Agasam kaapang pati pagkatangam ti asin kat kaapang pay. Aga naginit ang asin ko namin. Sige nga ron, orya mong alan ko na di ko. Amumot nga may asin di kwartam. In this life, wisdom is to live with men. Di jay, constitution damot ang di jay. Isa ko na you need to live with men. You need to learn how to live with men. Kat di Bible, basic principle na ito. Kat ito iti wisdom ni Solomon. Iti wisdom na kat na-aplikar iti panagpili iti tao nga kasalamuhan at ibinigat. And that is where wisdom should be put into. Kat amutoy mo ito, nagigay na mga ng pilpili iti madinga grupo kat nasapadang natay. Ada nagigay tao nga hold upper kat siyempre iti pilihan naman kat hold upper mo. Kasi siyempre masapad ang matay. At damot naging drug addict, siyempre kahit nakakadwa, drug addict mo. Nasapad ang alagbal nga zombie. So makitam di jay taong kakadwam, isumot lang iti mang paragsaking. Kakat di jay iti wisdom ni Solomon. And we cannot question that one. So number 2, Roman numeral number 2, ay nangatap tinaka-aplikaran ti wisdom ni Solomon. Wisdom providing sustenance. Iti number 2. Basahan to, itong namata nyo. Judah and Israel were many, as the sun which is by the sea in multitude. So makitang ti power ti Israel kat nagaduda, ang nga mabilangan. Eating and drinking and making merry. Ito yung tibiyag na, agasang tigas na apo ng bless kanyada. They eat, they marry, they rejoice in their lives. So, anyada ito yung prosperity ti nation na ito. So the Solomon as a prosperous nation. And it was indeed a prosperous one. And Solomon reigned over all the kingdoms from the river unto the land of the Philistines unto the border of Egypt.
They brought presents and served Solomon all the days of his life. So makita yo, is Gaza the territory of Israel? Yes. Dito yung mantay karga. Intad ni Apo kanya dito yung inag-agaw na biman. Kaputan na sapsaplit ni Israel. But these were their property. Actually, arubayan na dito yung Gaza nga dito. Nga inagaw na lang. Ngum na makita mo dito, makita mo kayo. River unto the land of the Philistines, the anti-Philistines, in the border of Egypt, and brought presents and served Solomon all the days of his life. And Solomon's provision for one day was 30 measures of flour and 60 measures of meal. 10 fat oxen sa nga pulo nga baka nga dadakol. And 20 oxen out of the pastures and 100 sheep, beside harts, roebucks, fallow deer, and fatted fowl. For he had dominion over the region of the side of the river from Tipsa even to Aza, over the kings on his side river, and he had peace on all sides round about him. Unang na ginaduma ka, ayaw pa ito, nagrawat na mutunan. Haan. Dahil ito gamin kat, 3,000 tipakpakan na. Iji pa ya, komentary nga nabasa kat 40,000 kano, to 50,000, ay agasa mo ito. So ada ka dyan palas, you are surrounded by with your staff, 50,000. As ano ngayon mapakan mo yung 50,000? No sa nga pulong tupit anak na takot, nasakit-tikit na naging kan. Tarkaro no, aglo ka nga Egypt, mapunom, tumakdor na pa amin di Egypt, di anak mo niya. At nasakit-tikit na naging ka. Kung ano ba aray masama, itugot anak niyo gawin amin, kung ano naging nakatugaw. You see? And, but during the time of Solomon, 40,000, itipakpakan na. Itinal daw. So hang kayong, kurang pa kita dito ya. But actually, superfluous dito eh. So, dito iti ayun na. And Judah and Israel dwell safely, 35 to 25 ngayon pa na, and Judah and Israel dwell safely, every man under his vine and under his fig tree. Wow. Ada tipis dito eh. Astoy gamin dito eh. Kakabsa, iso nga ikarkarag dito Pilipinas hang kumangagkaroon ti gubat. Kasi nung nagkaroon to ti gubat, ma-stop iti eskwela. Ma-stop ti pa nagtrabaho. Alangan ng apang kapal mekaniko dyan at bumbang ang umay. Ma-stop amin. Ngam iti time ti peace. Awan ti aramida, makangakalat paltog mo. Mapangakiti ang divine mo ta. Apangakiti sibsibugan. So nung makita nga, they live on their vine. Tikat ng sound, it is peaceful. The place is peaceful. There's no war. There's a time of peace. Ito nga, kat daytoy, kat biyag nga ni Apo iti Israel. What happened here? Actually, tinangyari ito, kat inalan lang ni Solomon daytoy nga tawid. Because ni David, nakigugubat ni David idi. Manong taon ni David idi? 16 di taon ni David nakigugubatan. Nag-reign iso natin 40 years, in-establish na nga di kingdom, kinangkor natin, pero nga lubong idi. At hindi mo ito nagturay di anak na nga Solomon nga daytoy, inikan ni Apo ti butong ti bawat nation. Iso nga mabutong da actually. Apay nga bakbak lang ti Pilipinas no China di World War II kat anda tayo nga bulbulian. At nga bakbak lang no tayo, bulbulian no tayon. So kasi tinapasamak ti actually. So during that time, so nga idi nag-reign ni Solomon, awan ti mang kalabang kanya na. Iso nga dagiti panpana, naglati-latinan na. Naglati-latinan. So nga ti aramidan na lang, ijay ti fig tree nga lugar ti pag ayan dan everyday. So there is peace. At iso nga no, simpre no nagmula da amin, mustanti kabawat pamilya, namula na. Apay nga dati high spike, nya dati price hike. Wala ko ma. Iti mula, basit karon ti supply. Ngam no ti supply kat adu, bumaba iti makukuna nga price. No iti demand kat binmasit, ngumato ti price. So kasi ti ano de. But during the time of Solomon, all of them, every family, they sat on their own fig tree. So anya nga diya ngayon, production, tiawag na diya. At tiawag tayo iti English, prosperity. So there was prosperity during his day. But iti gayam maysa nga nakaaplikaran iti wisdom ni Solomon kat dijay sustenance. Oo. Iti ngay pamilya sakbay da nga agkaroon ti biag nga mayat kat kailangan ti sirib ti parents.
O day tati ay iti sirip. Kita nyo kada dito niya. No iti pamilya kat maawanan iti makan. Anya nga iti resulta na ngayon. Panawan da ni Apo Diyos na tapos nagkita ti pagtrabahuan da. Tawan ti kanang pamilya. You know, ngam no iti pamilya kat ada ti sustenance na mabalindag dayaw ti Diyos. Iso nga iti may sangay nga naka-aplikaran iti wisdom ni Solomon kat di sustenance. Kat agpaysupi man da ito because basta di may sa napan nagtakaw. Kat dahito yung tao hanang ugali agtakaw ha. Hanang ugali dahito yung nga ag-hold up. Ngam may sangal daw kat nag-hold up. Kat natiliw. In may nga investigator ko na nga nag-hold up ka, answer. E di pakita na di jay CCTV kat data ka man, dito hinhold up mo. Answer, kung na naman lang. E di ko na, nag-hold up ka ba? Answer, kung na na. E di pakita yung CCTV kat answer. Okay. So ti question kanya nan, apay. Sungbat na kat, awan ti trabaho. Anak kahit nga matayak na nakamulagat. Iso nga nag-hold up. Kat uray iti ngay lintag. No, makita yung kana. Apay ka talaga di pulpulis nga pinarodi ka, nagtatao di jay. Uray iti lintag, linyan ti kasjeda. Karkarno, makan ti pagtungtungan. You know, iso nga linyan, ada ti linyan si dagitada. Iso nga ada ti program kumat government ngay. Iso nga ti Pilipinas kat kaano nga tang agkaroon ti gobyerno nga nabakanang matapno. Amin kumana na publikit ikan ti trabaho. You know, because DJ ti problem, no? Poverty. So DJ, so, as DJ iti makukuna normal nga mangyari ti tao. Ngam no ada ti sirip, ti pamilya, kat ada ti sustenance na awan ti kasdi nga mangyari nga pagbalinanda. Kan makafocus na pa'y nga agtayaw iti Diyos. You know, so kat DJ kat wisdom ti DJ. Now, i-apply tayo dito ti Kristyanismo. Kas ano tayo nga agbalin nga wise? Iti Biblia kat na puno iti makukuna doktrina. Iso nga iti wisdom tayo namati kastoy. Number 1, ti wisdom ti namati. Kasi dito gamin wisdom nga intindihan pa kino Solomon. Kung nga dito blessing nga dito nga kaslang nga infant ti fairy tale kanya na kasday. At na adda. Ngam na tayo nga kas ano nga karoon tayo ti wisdom. Ti wisdom tayo kat panangsurot iti Bible. Taadda gamin nga iti instruction 1, 2, 3, 4, 5 nga instruction tayo namati. Kat nohan tayo masurutan di jay, marigatan tayo nga agbyag iti mao ko nga sustenance ti Diyos. Anya ti rule number 1, kanya tayo nga namati. Matthew 6:33. Nya kuna na amoy ba di seek ye first the kingdom of God. Ang akaw na, seek your job first. No, seek ye first God. And all these things, all these nga plural, kat material diay, shall be added unto you. So very simple nga, rule number 1 tayo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Rule number 2, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God. Rule number 3, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God. And then, mapantoy mo ti kari doctrinal. Adamot ti mo ko na doctrine ti Bible. Iyak ko ng ti Bible, ask and it shall be given you. Seek ye shall find. Inya pa sumarno, knock and it shall be open unto you. Doctrinal di jay, tikait nga sound di jay, no sikakat nasuro man ngay nga ununan ti Diyos. Suro umutin nga ala adalon di mo ko na doctrinal nga doctrine ni Apo. Adalon mo't nga agkararag. Because kunan ti Bible, he that does not ask, does not receive. Ay, agasang may di nga rule ti Diyos. Iti kano agdawat maikan, ngam ti hang agdawat ang maikan. Pati mo tayo. Apay sa pati mo 10,000 mo kung kunam. Sino kanya iti ko, magmaglakad, biglang hangkang dawat, inikan na katan 1 million. Awan mo. Agsuksok ato pa lang dyan, anak mo nga, agkukta-kuktar nga, agparparik na, am I right? What are you going to do with that? You're going to give the money, am I right? Adadagi nga, anak kay nga handang amo nga mangibaga, mabutang dang mangibaga. So nga, kung conforme ka kastada, agungungot na, kastada ko, amo mo diyan, agungungot na, tahan nga maibaga. You're going to give the money. You see? Ngam, awan pa'y titatang initin, anak na kat, 1.5 mo, awan tikas diyan.
3,000 maawan. Amin agdawat, amen? Tapos agdamag ka pa yan, manu, ko lang pa, sabi na karoon nga Diyos. And then, no, in baga, nakatapay, ko lang pa lang, tawagan pa yun, apay. Apay, pangustaram, kasalakas niya eh. See? Kat no iti pamilya, kat kailangan ti panagdawat, karkaro mo iti spiritual. Anaya, kung natin yung ni Apo Diyos, omniscient, amuna ko man na, of course. Ngam, that is a doctrine, gamin. Doctrine. Kaslamat na nga, jay, principle ti, panag-imula kan panag-apit, apay arat maapit po na awan inmulam. Kasi mo tang principle jay, awan ti maawat mo na kaagdawat, because that is a doctrine. And that will tell us that our relationship towards God, kat kasjay, adat relasyon nga, adang iti relasyon tayo, na dapat nga alagaam. Kat di nga relasyon, kat relasyon ti panag-isao. Iso nga ti Diyos, kat ininsala ka na tayo, an ngayon mga ti Diyos nga, o sige, bahala ka na makisasao kanyak nuhan. Actually, ti panagdawat kat may sangay nga lampay ti Diyos ti jay. Tapno ngay iti Diyos, kat naragsakay ti Diyos no, iti anak na kat agdawat. Asjay, ti Diyos ko, amin nga ba nag-ada kanya na? Iti pagladingitan ti Diyos, no, di adda kanya na kat mabulok lang, iti tawan ti mangdawdawat. Taawan ti anak ng amo ng agdawat. Kasi actually, ti reality na niya, if you are going to put it in the real mind, God has everything, He can find everything. But God taught in the Bible for the Christians to pray. So there is doctrine. So kasi lang yun, I can discourse on this until 6 o'clock this afternoon. Ngam, di ba kanya kayo, already duwala nga di nga nga saka. Seek ye first the kingdom of God, kanya doctrine, di panagdawat. At no, amon ti tao, tikas jay, at that wisdom nan. Because, in promise kami ti Bible di jayan, nga kunan na, when the apostles said, Lord, teach us to pray, kat jitin ba na sa Kristo, kunan na kat, teach, kunan na kastan, give us, niya kunan na, this daily bread. Forgive us our sins. So ngayon nga, dagito kat madawdawat na gitada. You know, di wisdom ti awag tayo jay. Iso nga natin sa Kristiyano, kat uuna-una ni Apo, nasirip di jay nga Kristiyano. Kaamuna, no, niya't pangalalaan na jay susiti, sustenance na. Diyos. Ngam no, timesa nga tao, kat anang unuan ti Diyos, jay, pigsalat o sa rin na ayawan, nakuha di jay. Kaslamat lang jay, nakitak nga, ubing nga, tagbato na kasta jay kayo, kat nangulngul, di jay ngay, bunang na. Nangulngul, ana nga mapukpukan di kayo, nagbasi di kayo, kat naglingaling ito, hanapay nga, nangulngul. Ngam iti may nga Kristiyano nga natadum, kat una-una ti Diyos, daktol ti bendisyon di jay. And then, amuna agkararag. So di jay, ti wisdom, so, if apply to lang na ito, ngam no, adalang mapirmi to wisdom ni Solomon, iti providence, iti sustenance na kat ayo, maapalan ka. Maapalan ka because nagkarudag itang tao ngay nga, you know, binbindisyon ni Apo Diyos nga mang itod tikwan, iti palas. There was, iso ngay nga, iti awag katugat the golden day of Israel during time Solomon. Can you imagine, no, basaan nyo na iti balitok during the time Solomon, kasla nga silver. Kasla nga silver, ti balitok, hindi, kahit nga sawan, bustante ti balitok. Iso nga no, airplane akas ka na kwan, na isudan at oray ribu-ribu kaya na because the gold there is very kwan. Siguro piso to 1 gram idi, win 1 kilo. So tatako 3,000 to 1 gram lang, pati-pati di. And that's how, that the prosperity. Why is it? Because number one, they sought God first. And then they sought the word of God first. So iti wisdom nga daki ni Solomon. And lastly, orla nagsubra tayo, di ba? Talas ka Sunday na ito, inya. Isang oras, alas 3 tayo. Number last, wisdom in his skills. Kitang tayot mo na ito. And God gave Solomon wisdom in understanding exceeding much in largeness of heart. Iti wise gam ko, takol ti puso na. Largeness of heart. Enlargement of heart nga tayo ito. No largeness of heart ko na bastit ti puso na nga nakol ti sirib na. Even as the sun that is on the seashore. Saan kung mawatan nito, doktor lang tayo maka-explain niya. And Solomon wisdom excelled the wisdom of the children of the east country and all the wisdom of Egypt.
Amoy po ng wisdom ti Egypt. For he was wiser than all men. Look at that. He was wiser than all men. Than Ethan, than Heman, than Chalcol, than Darda, the sons of Maal, and his fame was in all throughout the world. And he spake 3,000 proverbs, and his songs were 1,005. Anak pa nga naka-isurat ti kanta nga uri may sada kayo ngayon nakasurat kayo. Pinaras ko nagsurat ti kanta, duwa lang tinakumpos ko. Kanta ko naman, you know. Alam na ito, 1,000 tinakumpos na. Manong ay tinakumpos yun. And then 3,000 na proverbs. So dagito gagagam kat para awag tayo jay kat skill. Intelligent ko marito ng kapot garot na letter S tayo amin. Yung first? Yung first? Staffing. Second, sustenance. And third, skill. Talong S di jay. Dahil talang tanikargaan na. Kat dahito iti maysa. Dahito skill nga natin kakabsat kat ko ngay. Everything here, in science, all kinds of sciences, at dapat iti ultimo birds, amo na amin tinagan ti birds. Kay kayo amo na amin. Siyakat no, bilit ko naman, sulak, tala, dagilang tamok. Kalapati, bilit, amin di ayan. You know, but he could name every kind of species of birds and fish and woods and agas mo rin ngay. So, large ko na nata. Kaya puso na katapanuan, tinagnagan. Kaya amin nga animal. Even insect ko na na. You know, ayan na nga naganan amin. Agas mo rin ang klase ti puso ngay. Iso nga nagpis akat, iso na nga kanan ti mga ngabak. Yes, large. Ngam, ipunpuntiran ito skill. Now, iti skill kakapsat kat kailangan ito ti pang araw-araw. At dangay, ti may nga inter Pastor J. James, ang kuna nga, those who lack wisdom, let them ask of God, that give it men liberally. Iso nga ti skill kat madawat ti Diyos ti jay. Iso da kayo, no, dagi jay, numat kat matmadiyo, you can do that by asking the Lord to give you a little skill. Basta ibang Lord, nagarawita lang ito, mayatin. You know, kasi numat ko nang nagaruti hakin kayat. Padamot di jay numat, kaya tamot handang study. Iso ngay nga dinala yung timat, naging tayo kasasarot ng estudyante. Kasi timat gamin, formula na tayo. Pero among di formula, hanggang study nun. Among formula na. Karga lang number, solusyon na. Ngam no memorization, marigatan na kita da. So, kung the Bible, let them ask of God that give it men liberally. That you get intellectual skill actually dati. He has all this skill in life. And do we need this one? Yes, we need it. Ito'y mo na pumasok, di mo ko lang nga panagdawat kiniapo iti skill. So nga, actually, dahito lang ti taltalong na ikargaan na. Awan nga, tinadiscuss dito about science, about atomic bomb, awan daging ikarkargat ko eh. Itila ang, so nga, why is it? Apay nga tao ka, hantugin ang kailangan na gitada. Talulong actually, it is fear, it needs ng tao. Number one, we need people around us to live with us. You believe that? It is where the wisdom must be put into. Because we are interdependent to each other. No one is independent here actually. All of us are interdependent to each other. Kailangan tayo may isa. Kailangan tayo teachers na Apostol Kristo. Number two, kailangan tayo timong ko ng wisdom, iti sustenance. Pangalaan tayo ng eject. Pati siya, I'm thinking to go to school. Ayo, lakaya kon. Di memory nga ikat. Basta ti may memories nan. Ang kalay di nga. Oray 2 months kat. Anak ang study. Tatan ko kaping awan nga nagdagos nga eh. Siguro ti may study kat 3 months lang agreement. Awanan no, paki 4 months. Ta kayo, mabisbis toyo. Ngom no 1 week lang kanyo, awan o, delikado ritan. No, study ako sa abanag, 3 months agreement, 4 months, no, 5 months, awanan. So mabalinak pa mo tidag eskwela nga ayo kaso may lakayan kang apan eskwelahan. But you know we come to the Bible and we say how can we solve that one? We can solve that one by the two principles. Number one, seek God first. So kung the Bible, who is to be blessed in this world are those who believe in God. Kasi iti gamin sustenance to kat magabuti Diyos. Ngam masapol mo tangatal, kumutan ni Apo Diyos. Isungon unam isuna. Number two,
those who will receive are those who ask. So learn to pray. Para duwa lang din nga formula. Duwa nga saka lang di jay. So dito kas tato nga nga karon ti mo nga wisdom for our sustenance. And number 3, wisdom and skills di ayan mo. Iti lang po problema katakot ito artificial intelligence. Ay awanan. No, ti Pilipinas kat direct artificial intelligence agasa mo iti tatao nga maawan ng trabaho. Grabe niya. So nga, sa kayo nga galalat computer, akot IT, masapon na advance kayo. Advance kayo nga pirmi-pirmi. So ano mabalbalin, ang kayo nga mapanitan, computer na rin. I-discourage ko dapat computer. Kasi maislas kayo, agasam niya Google, kat 10,000 tiniktat na nga nagdaos niya. Robot, kagkwan, hangasikan. Accurate pa, message na. So, kung ag-message ka ti kwa tatakot, adang-adang ko, respond na ngay. So, di jay, ang tao actually di jay. Robot di nga nakaplano nga kaslangay nga may isang program di nga gatangan ti company nga ikargada, isuran ti mang trabahon. So, nga nagi jay, estudyante nga agkwa ti computer dito, hang kayo nga palda, pag electrician na lang. Pag kayo ti engineering, automotive or whatever. But computer, do not trust that anymore. Kasi permit panag-access, panag-ngato itikwan. Sa artificial intelligence, by 2025 or 2030 siguro, ti Pilipinas at itas giant. Adang artificial intelligence na yun. Awanan ti taon nga mangko giant. So it's very, very dangerous. And skills, iso nga masapol nga ikararagan tayo ti Diyos. Alright? Ikararagan Diyos nga ikararagan tayo kumaiti skill. Iti amin na banag. So, ayo. Agsawa ko'y kumangam, awan ti time tayon. So, agkararag tayo. Agpray tayo. So, tatanga malam, agsapa, agpray tayo man. Dumawa tayo ti sirip ti Diyos nga number 1, agkaroon tayo kumaiti panagbiag nga dito church tayo. Kat dito ti pangiskargaan tayo ti ngay biag tayo because we need, the people in the church to live with us. And number 2, that providing sustenance, it is not according to our might nor our power to live in this world, but according to the blessings of God by seeking Him first and by learning to pray. And then thirdly, that the wisdom is skill to work or your job, whatever it is, you are going to ask the Lord. So agkarag tayo, dumabati man kini Apo Diyos. Diyos may nga madadayaw, we are heading towards the new year. And naibato ka na kami dito 1 Kings chapter 4 that tells us about the wisdom of Solomon in leading the church, the nation of Israel. And as we look at this one, it is not complicated. The wisdom of Solomon is only put in 3 areas. It is put to people who he's going to live with. So the people that we choose to live with is a matter of wisdom. And the church of the Lord Jesus Christ was established to cater people so that they will have people to live with. People who are godly, people who worship God, people who
to pray to God. People, O God, Lord, who will pray for them. And this wisdom is in Solomon's record. So nakamitatang agdagdangag, we must really have people for us to live with. And that is wisdom itself. Second, Lord, is the sustenance. During the time of Solomon, you put him to the pedestal of power, or there is world peace all his lifetime. And so all the Israelites only tend their flocks. They tend their gardens and orchards. And so there was prosperity because every family is producing something. And no history in the world has that kind. And for us today, we have war. There are governments, O God, Lord, who are not planting anymore because they are focusing on their war. But during the time of Solomon, there was complete peace, so that all of them work, and their production is so huge, O God, Lord, that it put the prices down even to the level of zero, because every one of them is wealthy. And what they did was they put God in their life, and they have their word to rule their actions. And that's what the message of this book is all about. Our sustenance must come from God. We must seek it first. Our sustenance must come from God. We must ask it to the Lord. And this is what we call the art of Christian life. So every Christian must learn to live by faith in God. And awan mo't ama itinagpil nga nagtalaking ka apo. Amin nga nagtalaking ka o Diyos kat binyag mo. Ni David kuna na ubingang idila kaya kun kumhanak pa'y nga nakakita iti faithful kini apo Diyos begging bread. So kunan ti Bible hang kami lang agbyag ti pamating apan di langit agbyag kami pa'y kumat pamati kamang biyag iti financial nga aspect ti biyag mi. Tulungan mo iti Kristiyano o Lord nga mang-adal iti daytoy amin kami, so that when we go to 2024 by your grace, we can be able to live well with God. So help us to have this wisdom. And not only that, but skills also. Our skills also must be given by God. We must ask it. So the students here, O God, Lord, who will go to college, must ask God, no anya itid mo kanya dangat skill da. And our skill nga present ta oray lakayon kun bakit as-asaan mi. Especially, O God, Lord, when we use that for our living. Tulungan na kami, because alat the Bible, you na ng ask and it shall be given you. That even wisdom could be asked from God. So amin kami tatanga adaditoy, tulungan na kami agkararag, kaikam na kami tisirip. At apo, dahito itilas na message me, ikan na kami kumatsirip apo. Ito na ito talong aspekto. Dengan kumatir karagti may sakan may sa. Salamat unay, in Christ we pray. Amen. Amen. Allah tatak lang ang nagkasabati. Nabay-bayag, shall we stand? Tumaktar tayo. Ag-dismiss tayo prayer. Let's pray.